All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And yes, we don dey on top the journey from 7 a.m. to this time, and we know say we don dey bring una the best of entertainment. We no dey carry last. Yes, so we don get better conversation so far, from our top story to our newspaper review to our better conversation we will get with our very first guest this morning, where we dey talk about the inclusion of how Nigerians suppose fit dey for greater Nigeria based on federalism level. Well, we say we could get our second conversation this morning, sharply, sharply, and we dey talk to another better individual. Him name na Femi Oladeyin, na partner investment banking at Argentil Capital Partners. And today, we dey discuss this recession matter wey dey happen, this recession matter wey dey come. Oga Femi, welcome to the show. And as e be so, hope say you dey kajad where you dey. I dey okay o. Good morning, Nigerians. All right. I dey very happy to dey here today. All right. Oga Femi, welcome. As e be so, we dey talk about recession and what it means to the economy as e be so, because this recession, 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 now we don dey hear now. People don dey fear. You wey get better information about this one. For the layman wey just dey watch us, if you fit just explain to us how this matter take be, how e take affect our economy. So the recession matter wey we get, make I first describe wetin recession mean. Okay. You see, e get something wey we dey call GDP. That GDP na the complete compilation of all the business wey we do for Nigeria for one period. Okay. So for mama wey go market, for company wey dey sell im product, for bank wey dey give loan, for oil company wey dey sell crude oil, dem go add everything together, come compare am to the last period. Na im dem dey take look say, ah, e grow, e no grow. So you see, the problem wey we get be say, you know, as corona take happen that time for March, we been do lockdown for April, May, like June last lockdown. The problem wey we get be say the plenty part for our economy na for Lagos, Abuja, and places like Rivers and Delta e dey. You know say all the oil wey we dey comot, wey we dey sell, na from Rivers and Delta, and all the oil producing area. Yeah. So the way wey dem dey take calculate economy be say dem go use the one wey be the oil wey we sell, compare am to the price wey we sell am. You know say crude oil price dey go up, e dey come down. As our petrol price dey go up, dey come down. You know, the problem wey we get for that part wey be oil and gas part be say we no get control on top the price wey we dey sell our crude. And we also no get plenty control on top the production. Because you remember when all the Niger Delta militants dey spoil all the production facility and all of those. So wetin happen be say when the drop for that crude oil, when e happen, e dey reduce our GDP. Now, the biggest problem wey we get be say because oil na real part of our economy, whenever we get problem with oil, e dey enter the other part of the economy. Because you know say na from oil government dey get most of the revenue. The money wey dey enter, yeah, yeah. Money wey dey enter. So if the money wey dey enter from oil come down, government no go fit spend money on top the things wey dem dey spend money before, except dem go borrow. So the whole COVID be say as people no dey go out, dey go work, money no dey flow as e suppose dey flow. Yeah. And if money no dey flow, e dey affect their performance of economy. So the problem with this recession say we enter one for 2016. You know, after this president enter. Yes. You know, people blame am well well for that one because, yes, oil crude oil price fall that time, but e no quick appoint minister. Government no quickly do work wey dey necessary to ensure say we fit avoid that recession. But you see, this one, e get as e be. Government get hand for this recession wey we get. Government still no get hand for am too. Okay, why you talk so? So you see, e get certain things wey we expect say government go do when we dey inside corona. The problem be say our government, dem too dey slow to dey make decision, and dem too dey fear Nigerians. Na the two problem wey we get be that. You remember the discussion wey we get the last time when dem comot subsidy, where I tell you say, Yeah. if we no comot that subsidy, things go worse. Things go, yeah, yes, yes. Remember that one. But government don delay well well before dem comot that subsidy. the damage wey that subsidy wan do, e don do am for the economy already. You see wetin for happen for places like America and obodo oyibo. The moment wey corona start, their government begin pump money inside the economy. Yes, na true. Because dem know say dem get the come. But our government now, dem still dey think am say maybe e no go bad, maybe e no go bad. CBN go come out talk say, "Na so we go do." Minister go come out say, "Na so we go," but dem no do am. So we don enter wetin oyibo people dey call technical recession. Technical recession, go on. No, no, because people dey usually dey talk say na this third quarter dey always dey get this issue one kind. Say the anytime wey you enter third quarter like that, na there we dey take dey register say, okay, recession dey always dey happen. But shey na reoccurring thing, abi na just the fact say we no too arrange ourselves for the first and the second quarter of the year, na im this kind thing dey happen? You know say I talk say this one na technical recession. Okay. Technical recession na if you get two quarters of negative GDP growth. Yeah. So we don get the first quarter, that one na minus 6 point something. This one wey we get this time na minus 3 point something. Wow. So we don enter recession. Wow. The problem be say this recession wey we enter, e suppose dey easy for us to come out of am. Okay. Because the reason why we get am be say things no quick quick move because of corona. But the problem wey we get be say we still dey recover from the one from 2016. So na like person wey sleep, wey water pour on top am, make tree come fall on top am. So we get added the ones wey we don carry from 2016 come join 2020, and we still never sort that one out. Never sort am. Make I come tell you one of the biggest problems wey we still dey deal with. You see, government dey make short-term decision wey go dey, Nigerians go dey happy say dem make those decisions, but the long-term impact E no good. E no good. Make I tell you something about this subsidy wey I talk before. You see, the problem with this subsidy wey we extend am from 2016, wey people don think say this government go comot am, be say the money wey we suppose save, You dey use am do subsidy. We dey do am, take am do subsidy. So now wey gbege don burst, CBN dey give people money, CBN dey give them loan, do everything. For economy, wetin Nigeria just say we dey print money. So because we create that money wey we dey give people. So as e be now, wetin you go fit talk say be the possible solution to this current situation wey we dey now? Wetin we fit do wey go fit help us comot for this recession wey we dey now, as you take yarn am so? Na good question. So you see, government get work. We as Nigerians too, we get work. Okay. You notice, you remember say the price of onion, e don become like gold. E don increase now. Yes now. You say if you wan marry now, dem go say make you bring one basket of onion. One basket of, one bag of onion. Na im, yeah, one bag of onion. The problem be say this recession wey we enter, e come get one problem wey e carry join body, na inflation. Okay. When you get that kind problem, economists dey call am stagflation. E mean say you get stagnant growth. Your economy no dey grow. E just dey one place. E no dey move. But the price of goods and services for market, e dey increase. Wetin that thing dey do be say e dey damage economy well well. Because as people no get activity, the money wey dey their pocket too no fit do the thing wey e suppose do. Wetin government suppose do now na to ensure say dem dey encourage investment for Nigerian economy. Okay. You see, our government wey dey use, I don't know whether you see one video of one woman wey talk say dem come lock im restaurant for Abuja. Yes, yes. Say dem lock the people wey dey inside with am. Our government suppose understand say now the only thing wey we suppose do na to dey encourage businessmen and businesswomen make dem dey do better business. If dem no get money, make we give dem money so that dem go fit buy more product. Dey sell. Make dem fit increase productivity. Dey do business, dey sell. Okay. Yeah. Okay. The thing wey we need now na improved productivity. Wetin oyibo dey call productivity. Say you dey take small thing, dey take achieve big thing. Yeah. Na the thing wey we need for our economy be that. You know say government dey talk say we dey reliant on oil. Yes. Everything oil. Yes. E dey important make we begin encourage us make we dey buy the thing wey Nigeria dey make. Okay, so make we dey spend our money inside Nigeria, dey purchase things wey dey inside Nigeria. Dey purchase things wey dey inside Nigeria. As we do that thing, more people go get job. Yes, yes. The money wey we dey carry go obodo oyibo go buy something, spend am for here. E go dey circulate for here. E go dey circulate for here. So na the reason why I talk say government get im own work. So you see all these tax people wey dey go, dey shut down people business, no let them open. When you know say we dey comot from recession, we dey comot from corona lockdown, yeah, it makes sense at all. Allow people make dem do business, make their business grow, so that economy go fit grow. All right, all right. Thank you very much, Oga Femi. But because of time, we go need to wrap am up for here. But from the conversations wey we don get, so I believe say people wey don dey watch us, they go understand. As you take talk am, we get to focus inside the country as e be. Make we dey purchase things wey dey here. Make government allow people to create businesses. That way, circulation of money go dey all right inside the system. Thank you very much. We just speak to Oga Femi Oladein, a partner in investment banking, Argentil Capital Partners. Oga, thank you very much for this money wey you give us. And definitely, if other conversations come up regarding this economy level again, we'll still yarn you, we'll still call on you. I hope say you go dey to respond to us as usual. All right.